Subu nakke, apa pole cewekku? Tena doe' kamma-kamma. Subu nakke. Apa baik kualli ini? Tena doe', adi apa? Joko. Iya, apa? Manami janjita? Maafka ya. Ndak bisa kutepati janji. Minta maaf ka, Dek. Lama tak kucari. Dijanji-janji terus ja. Begitu, Di. Nah, tapi proyek, Kak. Mau ku lagi makan jalangkote. Tidak, anu juga. Kerjaku ndak tentu juga, Bella. Kalau begitu putus maki. Jangki dulu. Jangki dulu pergi. Pak! Pak! Bukai ngerong. Deh, deh. Yorong tinro poppo, Pak. Kapalo kanre jako. Kau bangun rinni. Kupaletteko di kakaya kau. Jangan-jangan nih, Kak. Rono mau apa mana petiro kongko petiro dare ko joi ko mai bangi. Jako moteri. Lampako. Lampako ri rono. Erko dangkang, erko kadangkang. Lampako. Tena nia doe. Dikana tena lampako. Kusamorang kontu. Lampi padang, kita tongi. Ada, ada. Ngapa naturunna, Kak? Lagi pusing tau. Ih, layang-layang. Kerne, kerne. Lagi takkale bongka. Kau pusing. Pada pusing. Bongka, kita pasti kau elak, Bang. Ri balla mako paeng langka. Ri balla maki paeng. Solusi yang tepat. Ngapai? Dia mengatasi masalah tanpa solusi. Tapi kodi tau mana? Masa ballanu ka bangi narrusu? Napa kau tappukko? Teja layang-layang. Cocok, Kak. Tapi musti bikin, musti juga didoakan ya Allah. Tapi daripada cika putus asa kau. Apa buat boleh pada? Takkala memang. Telepon, telepon, telepon rompai. Telepon. Orang dihubungin kan? Telepon rom. Tahu HP baru. Gimana, Pak Duk? Passena natenapa nia' ero' hubungi ka deh. Apa se umbu? Mallassi dumo punna kammanne. Tena nipe masuka. Mana inne? Cepat sembuh ya. Oka. Halo. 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 Inakke katongolo ne isale. Salah kan ni pentaumu. Ya, halo. Halo. Dengan dukun online? Dukun online di sini mengatasi masalah tanpa solusi. Dengan siapa ini? Oh iya, dukun online di sini. Iya, iya, iya. Ke sini maki. Ih, nakutauki jalanna baru. Woi, nyala HP-nu, nyala HP-nu, nyala. Baru ndak ada kendaraan, baru pusing juga anak-anak di sini. Ndak ada pi makang. Banyak nyamuk juga. Iya. Begini, kau ke sini atau saya datangi ko? Saya mau ke sana, nah. Ya, kita mau ke sini, biar mi. Iyo, soalnya dede, apa saya umurna ri dupaku, simitongi, karena erokko dibajiki. Iyo, ayo, Mak. Iyo, terus. Ada mau nyamuk di sini. Iya, Mak. Bengkakku. Bengkakku, nakke kaget. Nakke tong. Nakke kaget tong, cini. Apa kah? Apa nih? Tahu atau apa nih, So? Kita itu kita Kusir ko tu jari tai. Kabuttai kapang anne, Roy. Kita kutelepon tadi. Iya, saya ini dukun online. Ini kita pasang. Kipas timi. Tena kana WC buntu ji dipasang. Jadi, anu ini. Online, kulle tong, dukun online. Apa kah? Anu, solusi besar. Apa? Hah? Apa ko kau? Ada masalahku, ada polisi kah? Ih, solusi dongo'na anne kupakanre tongka. Ih, dia lamo. Uttuna bawa anu. Anu, tahu kau apa solusinya? Ini masalahna nih, polisi nih. Solusi. Oh, solusi. Ya, masalahnu apa? Apa masalahnu? Tappu. Apa tappu? Layang-layang. Iya, ini. Ih, ini biasa dukung online ya, patika, pati anu, ya, pati kana-kana. Tidak, anu. Tahu mi tu kalau anak muda. Ngapa? Cuma mengerti, putus. Putus ko ceweknu. Iya. Kurang tahu kau. Kenapa banyak? Ayo deh. Itu biar nakana bapakku. Kamu nih bawa deh, deh, deh. Sudah mulai. Mari menjadi dukung online. Usaha mako. Apa judulnya? Tolong. Dongo, sanro pamana. Iya aja, usaha ko. Anak muda carru.